Ntombi ya ka Mathebula, nenakazi ya vunanga bya Xitsonga disco, Esta u tswariwile exifundzeninkulu xa Limpopo hi ti 18 ta June 1967. U kurile emugangeni wa Xikundu. U sungurile ku yimbelela a ha ri ntsongo swinene, laha a ha yimbelela ekerekeni. Rito rakwe ri n'wi nghenisile lomu tinyangwa a ti pfalekile kona loko a ta va a endle swikombelo swo titsarisela eka xikolo xin'wana, kasi nkarhi a wu nga ha ri kona. Kambe hikwalaho ka rito rakwe ro tsokombela, nhloko ya xikolo a nga ha vangi na ku kanakana, u lo n'wi amukela switetano. Ehandle ka ku rhandza swa vunanga, Esta u vile mudyondzisi exikolweni xa tidyondzo ta le hansi eHisekelani, laha a nga tlhela a va mufambisi wa khwayere leyi nga vuya yi va eka xiyimo xa vunharhu eka mphikizano wa tikhwayere ta swikolo exifundzeninkulu. Esta u ve a sungula ntlawa wa vuyimbeleri lowu a ku ri yena na vamakwavo wakwe, ku nga vasesi wa yena vambirhi na mune wa vabuti vakwe. U hlanganile na Mfundhisi Chawani, lava nga yimbelela swin'we risimu ra Promised Land. Swin'wana swiyimbeleri leswi a tirheke na swona swi katsa Joe Shirimani, Vuyo Mukwena na van'wana vo tala. Esta u humesile album leyi a yi vuriwa Sakamela, leyi humelerisiweke kahle hi Joe Shirimani na Steve Dyer, laha a yimbelela na Papa Penny, Candy na Nes Matlala. Kasi hi lembe ra 1996 album yakwe leyi thyiweke Inawo. Vuyimbeleri bya Esta a byi nga tsekeriwi laha kaya ntsena, kambe na le matikweni yan'wana yo tala ya le handle. Eka rin'wana ra malembe u vile ni nkateko wo rhambiwa hi ndzawulo ya vutshila na ndhavuko leswaku a ta nyanyula ntshungu, a tlhela a yimela swiyimbeleri swa Afrika-Dzonga eka nhlengeletano yo burisana hi ta kurhula. Nhlengeletano leyi a yi khomeriwe Algeria. Hi lembe ra 2006 u vile xiphemu xa pfhumba ro lwisana no kandziyisa ti-CD ta vuxisi leti xavisiwaka hi mali ya le hansi swinene, laha a tirheke na swiyimbeleri swa ndhuma swo tanihi Mzwakhe Mbuli, Rebecca Malupe, Sirha Mandoza, Sirha Lundi, Jeff Maluleke na Stone wa Bongo Mafika. Ntirho lowunene wa swa vunanga wu yile emahlweni, laha a kandziyiseke ti-album ku ya emahlweni ku fikela namuntlha. Na sweswi Esta u le ku swekeni ka yin'wana album leyi nga ta huma ku nga ri khale. I mani a nga rivalaka risimu ra ndhuma ra 50-50 swa ringana? Eka madyambu ya siku ra namuntlha, loko hi tlangela 15 wa malembe ya vuyimbeleri bya Xitsonga ya Munghana Lonene FM, hakunene hi tlangela nhenhakazi ya vunanga bya Xitsonga bya disco, Esta hi sagwadi ra Living Legend.